Yusa-d ɣur-i yiwen yilemẓi icebḥen, allen-is ttemruruɣent d imeṭṭawen, yessutur-iyi-d tifrat i yiwen wugur lqayen nezzeh. Ugur-ines d wagi, ɛla ḥsab n wamek i t-id-isenfali. Nekk ḥwaǧeɣ ɣer tlelli. Ttcudduɣ tameṭṭut ɣer tuzuft. Ur zmireɣ ara deg ixemmimen-iw ad d-xayleɣ tameṭṭut berra n tfekka-ines. Ala dɣa tesɛiḍ tifrat di tujjya n tnefsit i izemren ad tekkes tamuɣli-agi sɛiɣ ɣef tmeṭṭut d uxemmem ɣef tfekka-ines. Nekkini cedhaɣ i wakken ad ḥesbeɣ tameṭṭut am umdan, mačči kan d tafekka. Ḥusseɣ s leɛtab-is. Ssebba n leɛtab-agi d aṭas n tlufa, tin yesɛan azal d idles-nni i d aɣ-d-yezzin, i s-isneqsen di lqima-s, i tt-yerran kan d lǧessa. Ayen yesḥissifen nezzeh d akken asenqes di lqima n tmeṭṭut i tt-yettarran kan d tafekka, yebna ɣef imenzayen n ddiyana, ɣef imenzayen izerfanen. Makken i terra tameṭṭut d tukci i wergaz i wakken ad istumen yis. Lameɛna asenfar n Yillu di tazwara mi d-ixleq tameṭṭut, ur tt-id-ixliq ara i ustumen. Ixleq-d tameṭṭut i wakken ad tili d tamɛiwent, mačči i ustemteɛ. Ay imeɛzuzen, ur nezmir ara ad nserreḥ i ixemmimen-nneɣ deg ucuddu n tmeṭṭut ɣer tuzuft. Daɣen ad nefsi axemmim-agi ifesden i yessenqasen di lqima n tmeṭṭut, yettarra-tt d tafekka kan, alamma nuɣal-d ɣer laṣel, acuɣer i d-ixleq Yillu tameṭṭut. Ur tt-id-ixliq ara i wakken ad tili d tarast i yimenɣayen imeɛṣuya, ur tt-id-ixliq ara i wakken ad yestumen yis wergaz f ddemma n leɛtab-is di tmeddurt. Illu ixleq-d tameṭṭut i wakken ad tbedd ɣer tama n wergaz-is, tama ɣer tama, ad tbedd yid-s, wa tɛiwen, wa tḥadar, akken ad isnekmal lebɣi n Yillu di tudert-nsen. I wakken ad naweḍ ɣer weswir-agi ɛlayen, wa d-nemmekti ayen d-yenna uxellaq, ad as-d-xedmeɣ tamɛiwent ara yilin d tamtilt-is. D tacrikt d tamɛiwent, mačči d tapupilt ad ilɛeb yes, neɣ d tafekka ad istumen yes. Alamma nessewṣel ɣer tikti-agi d akken tameṭṭut d tamɛiwent, ad teqqim tmeṭṭut deg ixemmimen-nneɣ d tafekka kan. Mkul idles ara yerren tameṭṭut d tarrazt ad istumen yis wergaz, ad terr ilemẓiyen-ines ttidiren uguren-agi rẓagen qerriḥen, d akken tameṭṭut d tafekka kan.